Pathian remruat ah pompi thiam a har e, hlawhtlin kan tum caan ah zatlaknak kan tong, damnak kan dil i in chim tlang rai i kan neih sun sum le pai kan hmang ral sal ṭheu. Amah duhdawtu a kawhmi hrangah ziangkim ṭha bik i rem in ruatsak ṭheu. Tlaksiat kan ton le kan tuar khal in siang, a sunlawinak hmelmawi in hmuhtertu sawn. Zumnak i kan pa Daniel, Job le Joseph an lamzin vun thlir hman, a khat ṭahnak i hmanseh an buai lo, an thei fiang Bawipa a caan a kim tikah Bawipa a cawisang. Amah duhdawtu a kawhmi hrangah ziangkim ṭha bik i rem in ruatsak ṭheu. Tlaksiat kan ton le kan tuar khal in siang, a sunlawinak hmelmawi in hmuhtertu sawn. Kan saduhthah le kan remruahnak bangin hlawhtlinnak kan hmuh cun Pathian kan hngilh ṭheu. Tuini ah ei khawh hruk ding kan nei cun Bawipa a lungawi uh, Pathian in in hmu. Amah duhdawtu a kawhmi hrangah ziangkim ṭha bik i rem in ruatsak ṭheu. Tlaksiat kan ton le kan tuar khal in siang, a sunlawinak hmelmawi in hmuhtertu sawn. Kan par i thlengmi, kan tonmi thil ziangkim, amen ti thei a har. Minung hrangah cun hmanseh a remruahnak i kan colh cun lungawinak ah an cang, a hmin sunglawi seh. Amah duhdawtu a kawhmi hrangah ziangkim ṭha bik i rem in ruatsak ṭheu. Tlaksiat kan ton le kan tuar khal in siang, a sunlawinak hmelmawi in hmuhtertu sawn. A sun Sunlawinak hmelmawi in hmuhtertu sawn. Sile, tuizan caan ah CBA NA live rak thlirtu u le nau nan zaten Jesuh Khrih hmin in cibai ka lo buk hai. Pathian duhdawtnak le zaangfahnak i ruangah nizan ihsin tuisun hi cu kan zaten kan lungawi caan, kan lungawi tlang caan khal a si dingah ka ruat i, kei hman hi thu ka sim dingah ka ha lang dah lo nain tu cu lungawi in ka um thei deuh a bang. Cucu Pathian thluasuah, Pathian in kan khua, kan ram ah lungawinak thar in hmuhter, in theihter hi ruangah a si i, lungawi um lawlaw. I tuizan ah kan zaten Pathian thu thawn thazaang thar kan la tlang ding i, tuvek caan i lungawi caan, phun le hnam, kawhhran, kan thinlung, kan taksa, kan neih, kan siah tiang pe in tisa dan ah kan ṭanlaknak pawl hmuahhmuah Pathian in in theihsak i, a takin hlawhtlinnak in pek caan ah hin mi tampi cu lungawi tuk i um ngaihnak thei lo lam tla kan um ding nain, thupi bik cu kan lungawi caan khalah Bawipa hnen i lungawi thusim ding thotho a si. Amai ruangah kan nung, kan dam, kan cangvai thei i, amai ruang thotho ah hlawhtlinnak khal kan co a si ti hi nitin kan nunnak ah kan zaten kan thei i a hnen i lungawi thu sim thiamtu kan si ding a hmaisa bik ah ka lo sawm duh hai. Ca Thianghlim siarnak ka nei ding i thlacamnak ka nei cih ding. Ca Thianghlim ka run siar ding. Rom bung 8 cang 28 kha ka run siar ding. Ziangtinkim ah hin Pathian cun amah a duhdawtu le amah i tumtahmi vek i a kawhmi hrangah cun an ṭhatnak ah hna a ṭuan a si ti kan thei. Ziangtinkim ah hin Pathian cun amah a duhdawtu le amah i tumtahmi vek i a kawhmi hrangah cun an ṭhatnak ah hna a ṭuan a si ti kan thei. Ca Thianghlim thluasuah petu kan Pathian hmin thangṭhat in um ko seh. Thla kan cam pei. In duhdawt biktu a nung kan Pa, kan Pathian, na duhdawtnak le zaangfahnak i ruangah tuizan tla ah na thuthang ṭha hlawmkhawm aw ding le thazaang thar la tlang ding i tikcu le caan ṭha in pek ruangah kan lungawi na hmin kan lo thangṭhat a si. Tuizan hi online in na thuthang ṭha ngaitu zate nunnak ah thluasuah pe hai hram awla an nunnak ciar ah thazaang thar, lungawinak thar a thar i an hmuh an co theinak ding khalah nang sawn in ka nunnak paltlang i an hrangah thu na sim na phuansuah ding na hnenah zaangfah ka lo dil. Hi caan tawite kan hman dingmi tla na kut ah ap in rundamtu Jesuh Khrih hmin in thla kan cam kan Pathian. Amen. Ahi Rom bung 8 cang 28 te hi caan tawite sung kan ruahkhawm dingah ka hril i, hi Rom bung 8 cang 28 sung kan zoh a si le an ṭhatnak ah hna a ṭuan a si timi hi mi tampi hrangah cohlan har zetmi si in ka ruat i, hihin Paul in Rom pawl hnenah ca a kuat i a sim tikah hin Rom kawhhran pawl khal hin an cohlan thei lawk mei ding cu ruahharza a si. Minung pumpak kan nunnak ciar ah harsatnak kan ton caan tampi a um ih, kan innsungsang ah maw, kan nupi fate, kan pasal, kan u, kan nau parih thil thlengmi ah maw, asilo asile kan miphun, kan khua, kan ram ih thil thlengmi ziangkim ah hin Pathian in an ṭhatnak ah hna a ṭuan a timi hi ziangtin so ka pomrem thei ding, ziangtin so ka cohlan thei ding ti hi ruahharza a si. Himi vek hi Job khal in a rak cohlang thei ve lo ih, Job in a parih thil thlengmi pawl hmuahhmuah a ṭong tam bikmi cu ziang ruangah timi hi a rak ruat ih, cuvekin Habakuk khal in ziang ruangah ha hi nangmah lo thei lotu pawl kut sungah na mi, na hrilmi na mi Israel pawl hi an thleng ih sal ah an can thluh. Ziang ruangah Habakuk khal in a rak sut ve. Tuihsun ih zumtu kannih khal in voi tampi thusuhnak kan tuah ding ka zum. Kan ram boruak khalah ruat sal uhla, ziang ruangah so zum lotu ih kut hnuai ah zumtu pine state tampi kan um, Khristian tampi kan um, an kut hnuai ah ziangtin so 100 ah 100 kan um ringring. Kum ziangmawti zat kan um ringring hi ziang ruangah? Cumi kan um lawng si lo, neta ah ziang ruangah ha ukawknak lam kan zoh asile ralkap kut hnuai ah ziang ruangah kan tang ringring? Ziang ruangah ti thusuh ding cun, ziang ruangah ha tu tikcu remcang lo takah ka nu ka pa a thih? Ziang ruangah ka fate nauhak lai in in thihsan, in tansan? Pathian hnenah hin thusuh ding tampi kan nei ciar ding ka zum. Cun sut awm ang zet vek minung ruahnak ahcun a si fawn. Asinain hi khuaruahnak, hi Paul in a sim duhmi hi an ṭhatnak dingah thil hna a ṭuan a timi hi kanmah zumtu pawl in ruahsannak kan neih theinak dingah Paul in Rom khua ih kawhhran pawl thazaang a peknak ih a hmanmi ṭongkam a si. Minung kan sia, kan tla, kan tlu, kan bah, kan harsa nain zumtu Pathian in amah ih duhdawtmi pawl le Pathian a duhtu pawl hrangah cun an ṭhatnak dingah thil ziangkim hi hna a ṭuan a si. Harsatnak hmuahhmuah an tuarmi khal kha kan ṭhatnak dingah a si timi hi Paul in a rak sim duhmi cu a si in a lang. Himi Baibal ṭongkam hi mi ṭhenkhat hrangah cun hmapar ih ciphulh vekin hi cu si thei lo a si ti rori khop ih khuaruah ding a um thei. Natnak kan taksa ah rin lo pin maw, tum lo pin maw, nasa zet beidongnak taktak a hung thlen ahcun hi Baibal thawn thazaang ka la ding timi hi cu a har zet. Ziangahtile hi natnak tel lo hin ka ṭhatnak dingah hin thil tuah ding a thei lo maw si Pathian hin? Na lo khal in mi an um ih a ṭha ko a si. Farah zonzai lo khal in an um ih a ṭha ko a si ti ruahnak hi a suak thei ringringmi a si. Tuizan ah hi Rom bung 8 sungah Paul in ca a nganmi hi hnem awknak, asilole thazaang thar an lak theinak dingah le ruahsannak an neih theinak dingin a pekmi a si. Curuangah hi Baibal cacang te hin ziangtin thazaang kan la ding timi hi tuizan ah cang thei tawkin rel ka duh. A hmaisa bik ah hi Rom bung 8 cang 28 ih ziangtinkim ah hin Pathian cun amah a duhdawtu le amah ih tumtahmi vek ih a kawhmi hrangah cun an ṭhatnak ah hna a ṭuan a si ti ih a timi hi ṭong dang kan lak asile Pathian in a thokmi cu, amah ih a thokmi cu a netnak tiang amah lala in ṭuanvo a la timi hi nitin nunnak ah kan hmu thei. Minung hi Pathian ih sersiammi kan si. A sersiam hnuah tluknak bahnak sungah caan reipi kan um hnu khalah Pathian in kan tluk lanta le kan siat lanta ding a sian lo ruangah a Fapa neihsun Jesuh Khrih in pek ih, cuih Jesuh Khrih ih tlennak ih ruah minung pawl kha khati an hlohral ta ding a siang lo ih lamtluan ah a kaihhruai ih a kilkhawi ih cu lawng si loin rundamnak a tuahsak ih, cuih rundam a tuahnak a tuahsak ciami pawl khal kha nitin an nunnak ah a kaihhruai ih netabik tawpnak ni ih kumkhua nunnak ding tiang Pathian in ṭuanvo a la. Cumi ah hin, a cang 29nak ta kha kan zoh asile, Pathian in a hril ciami pawl cu a Fapa hmuihmel keng dingah a thleidang cia hai. Cuticun unau tampi lakah a Fapa upa bik a sinak dingah a si. Ih a hnuai ah kan zoh hrih cang 30 ah le, curuangah Pathian in a thleidan ciami pawl cu a kawh khal a ko, cule a kawhmi pawl cu thiam a coter ih a sunlawinak khal a hlawm hai a si, a ti. Hinah, sim ka duhmi cu Pathian hin a thoknak ih minung a sersiammi kha amah ih duhdan, amah ih lamzin zawh ih umtu pawl cu an tawp tiang ṭuanvo a lak. Cucu lamzin ah harsa loin an um ding ih an neinung ding, an lian ding ih dam ringring in an um ding tinak a si lo. Harsat caan khalah Bawipa in a umpi ih, nat caan khalah a umpi ih, a theihsak ih a tuarpi nain a netnak tiangah an taksa kha se thei lo ding tiangin Pathian in ṭuanvo a lakmi si. Ih hitawkah Baibal sungah kan zohmi, kan hmuhmi cu Israel pawl Izipt sal ihsin an suaknak kan hmu thei. Israel pawl Izipt sal ihsin an suak tikah Pathian in, "Ke sal in ka lo luatter zo, nanmah te nan feh dan dan in feh mei uh law," tiin Pathian in a thlah men lo. Pathian in a thlah men ah an ruat ih mipi pawl an phun an zai. Pathian in hivek ram ah nelrawn ramcar ah in fehter an ti. Asinain Pathian in tipi sen an ton tikah tipi sen kha leiro par in an tan mei, a tanter mei. Tidai in ding an hmuh lo tikah lungpi sung ihsi tiangin tidai a suahter ih, ei le in, ti le rawl ei ding, in ding an neih lo caan khalah amah Pathian lala in khai nelrawn ramcar ih suak ding ih ruah hrimhrim lomi van manna le vanimsa in kum 40 sung a cawm a si kha. Cucu tuihsun nitin kan nunnak ah a si maw kan ti le, tuihsun ih nitin kan nunnak lamtluan khalah hin harsatnak kan tong lo ding a si lo, kan tong ding. Kan tong ding nain harsatnak kan tonnak hmunah amah in cat loin in umpi ih, cuih hmun ih kan au aw khal a thei ih, kan aunak aw vekin Bawipa in kan ṭul dan vekin in kaihruai ringring ti hi fiangten kan hmu thei. Hi thu hi ka ruah tikah, mizan tini lam ihsin hi Baibal bungcang hi ka thinlung ah a um zetmi cu, himi thawn pehpar in ummi cu, tufangah kan ram dothlennak ah a hleice in Falam ih tu ih, dothlennak ah hin kan zoh tikah, a pek ihsin lunglai tla lo, lungkim hnai lo tampi a um aw minung kan ti cu. Cuihsin a karlak ah an norh thei lo, thla khat a rung ti tikah zianghman si lo ding, thla hnih a si tikah ti ngaihnak um lo, hihi cu an tilak men a si ti ih beidong an tam. Israel pawl Mosi in Kanaan, Izipt ram ihsin a hruai suak tikah nelrawn ah khan maw, kanmah hnakin nasa sawn in hokhawm mipi an rak phun nawi ve. An buai, an har, an au celcel, Pathian an mawhthluk, Moses lungto ih den that tiang an nuam a si kha. Asinain cuih caan ah Pathian an hlam ringring ih, Pathian in rilrawng loin a tuah ih, ti an tihal caan ah tidai in ding a pek. Cuticun Pathian in a kaihruai vivo netabik ah Israel miphunpi cu Kanaan ramah Pathian in a luhter a si kha. Ka sim duhmi cu Bawipa in a thawhsakmi hi cu a tawp tiang Bawipa in ṭuanvo a la ringring. Curuangah hi Baibal bung cangah ziangvek lamtluan ah kan tong ih harsatnak kan Khristian nun khalah kan ton ding tampi a um. Keimah khal pastor ka ṭuannak ka zalam tluan ah USA ka thlen hnu ih, pastor ka ṭuannak ka lamtluan ah hin keimahte ka thinsawr aw in ka mitthli tla ih ka tuar caan tampi a um. Asinain Pathian in cuih caan ah i umpi lo a si lo. Pathian in a thawknak i thawktertu cun a tawp tiang ṭuanvo i la ding ti hi ka nunnak in a fiang tuk lawmmam. Unau, lamtluan ah na nunnak ah na beidong pang maw? Bawipa in a lo thawkpi zo. Na nun zalam tluan ah amai hrangah nung dingin a tawp tiang Bawipa in lam a lo hruai ding. Cumi a lo hruai theinak dingah cun cat loin Bawipa sawn hlam ih amah sawn thangṭhatnak, sunlawihnak pe thei ringringtu na si ding kha a thupi sawnmi cu a si. A pahnihnak ih a run sim salmi, a sim duhnak, hitawk hnem awknak ih a hmanmi cu Pathian in ziangkim hi Khrih nun thawi kan bang awk theinak dingah, Khrih thawn kan bang awk theinak dingah, amah Khrih ih nuncan ziaza si dan vek ih kan si vivo theinak dingah ziangkim hi a hmang a si, a ti. Pathian hin lentir thluh in tum lo ih dam lellel ih kan dam sung caan hmanter thluh ding hi Pathian in cuih parah thuneih a tum lo. A tummi le a duh bikmi sawntu cu nitin kan nunnak ah Khrih ih mizia kengtu kan si ding hi Pathian ih duh bikmi a si. Filipi sungah khan a simmi cu atu lai ah a thupimi cu nan nundan ah hin Khrih ih thuthang ṭha thawn milmi nuncan ziaza si thei sehla ti a si kha. Khrih ih nundan, Khrih ih thuthang ṭha, Khrih ih mizia thawn kan nundan mil awk ding hi Pathian ih kan nunnak ah a tumtah bikmi a si. Voi tampi harsatnak kan tong ko. Cu hmun ihsin Khrih kan neih sinnak dingah Pathian in kan nunnak hi hman a duh. Khrih kan neih vivo ih amah bang sinsin ih vanhmun kan thlen tiang kan ṭhansohnak dingah Pathian in thil ziangkim hi kan nun lamtluan ah hin a hmang sawn a si timi hi tuizan ah thazaang kan lak dingah ka duh. Minung cun nunnom kan duh ih neih sawn kan duh ih kanmah innsungsang ah hlawhtlin, kanmah innsungsang ah nom, tlai le puar ih um kan duh. Curuangah zumtu tampi cun USA ram ih thleng in siseh, thleng lo in siseh, khui ram ih ummi khal in kanmah ih innsang a tlamtlin lo a si ahcun midang vun sim hlah, Pathian le a kawhhran hnen ih pek ding hman harsa kan ti. Kan bill a daih lo pi ziangtin one ten kan pe thei ding. Kan neih le kan siah in, kanmah ei le in hman kan tlamtling lo pi ziangtin so midang kan hlawm thei ding. Cuih lungput cu kan nei. Khrih ih lungput cu midang hrang ih nun a si. Khrih ih lungput cu Pathian thu vek ih nun, midang hrang ih pek suak awk, midang hrang ih nitin tlan ringring ding hi Jesuh Khrih ih lungput cu a si. Curuangah tuihsun ah thazaang thar kan lak dingah ka duhmi cu Pathian in kan nunnak lamtluan ah hin kan hrangah thil a tuahmi le a tumtahmi taktak hi cu kan ṭhatnak dingah a ti reromi cu Khrih kan bang vivo theinak dingah tumtahnak thawn ziangkim hi a tuah a ṭuan a si timi te hi thazaang kan lak dingah ka duh. A pathumnak ah ka sim duhmi cu Pathian in a thawk in a tawp tiang ih ṭuanvo in la ih lamtluan ah Khrih bang dingin in cawm in kaihruai vivo. Cumi lai ah a thupi zetmi cu nitin kan nunnak, kan zalam tluan ih kan thuanthu zate hi a tawpnak ah kan taksa rori khal rundam ding kha Pathian ih a tumtahmi si. Hi kan taksa rori khal hi na nawn lo, se thei nawn lo, siat nawn lo ding tiang ih Pathian ih tumtahmi kha cuih hmun kan thlen theinak dingah cun amah zumtu mi piangthar kan si a ṭul. Cumi ahcun hi kan taksa hi leilung ah thi khal sehla se thei lo ah kaihthawh kan si ding ih, a thi hrih lo pawl kha taksa siat thei taksa ihsin siat thei lo ah thlak thlengin van ah lawr so kan si ding. Cucu Pathian thu ih in zirh duhmi cu si. Curuangah kan thuanthu, kan zalam tluan zate ih a tawpnak cu taksa rori khalin siat thei lo ih rundammi si dingah Pathian ih kan hrangih a tumtah ciami a si. Tuizan ah hi Baibal cacang te hin thazaang kan lak tlang cio dingah ka duh. Ziangvek kan tong, ziangvek harsatnak lakah kan um, kan kawhhran ah maw, kan hnaṭuannak ah maw, kan khua kan ram nainganzi thu le ukawknak thu ah maw, buainak le harsatnak a phunphun tla kan tong men ding. Asinain a tawpnak ahcun Bawipa in a tumtahmi cu Khrih bang vek ih nung tahrat ih hi kan taksa rori khal hi se thei lo ih rundammi a si ding hi Pathian ih a tumtahmi cu si. Nitin kan nunnak ah kan check aw kei uh. Voi ziangzat ha kan nat, kan har, retheih kan tuar tikah Bawipa kan vui hram. Voi ziangzat ha Pathian lakah kan hel ṭheu. Harsatnak kan tong pang maw? Cuih hmunah Bawipa in a lo umpi ho ko. A tawp tiang lo umpi ding Pathian in in tiamkam a si. Har lo dingin a si lo ih harsatnak hmun khal ih in umpi tahrat ih cuih hmun ihsi Khrih bang deuh deuh ih nitin kan nunnak kan hmansuah theinak dingah a si. Pathian hin in dungtun lo, Pathian hin in tansan lo. Ziangkim hi Pathian ih remruahnak ah ṭhum aw thei ih nitin lungawinak cotu kan si cio theinak dingah Pathian in kan zate hrangah a thu thluasuah in peksak hram seh. Sile, netabik ah keimah in thlacamnak ka run nei cih ding. Kan Pathian in duhdawttu, caan tawite sung hi Rom bung 8 cang 28 Baibal cacang hmangin thazaang kan lak tlangmi ah nangmah lala in kan nunnak ah ti nung awla, nang cun ziang khal hi kan siatnak dingah kan hnenah thil na thlengter dah lo ih, kan ṭhatnak dingah le nangmah kan lo neih sinnak dingah nang cun na tuah sawn a si ti hi kan hmuh bangin, ziangvek dinhmun kan thlen ih khui hmun khui ram le ziangtivek ih kan um khalah nangmah thawn a umtu, nangmah a lo hlamtu le nangmah lakah lungawi thu sim theitu kan si cio theinak ding kan zate nunnak ah a thar ih thluasuah in pek ding duh in rundamtu Jesuh Khrih hmin in thla kan cam kan Pathian. Amen. Ka lungawi tuk, nan zaten Pathian in thluasuah lo pe cio hram seh. Famkim lonak ram, khualtlawnnak leiram, ṭah le ai hramnak tam si. Kum hlun ding um lo, hi leitlun thil hi caan rei lo te ah an ziam ding. Leitlun hmar mawinak phunkim hi pangpar bangin a ziam leh ding. Kan nunnak khal hi ni khat khat a ziam leh ding. Hmanseh kannih cu kumkhuan kan um ding, Runtu Bawipa ih thisen zarah hi lei taksa hi ziam in ral hmanseh, van nunnak in kan tho sal ding. Runtu Bawi Jesuh in hruai ding, thihnak um muan lonak ram ah, aw ka hngakhlap pe, van inn nuam thlen ding khi. Hi leitlun harsatnak ram hi ngai loin cu ram nuam ah in runtu Bawi Jesuh thawn nuam in kan leng leh ding. Kumkhua cat bang lo in nehnak hla kan sak ding. Kumkhua ṭhen lonak ram nuam ah, tu ahcun tuar hrih ko ning harsatnak le vangsannak cu, tu ahcun tuar hrih ko ning ṭah le aihramnak cu, ṭahnak um nawn lo ding run inn nuam ah kan lungawinak hmuah a kim ding. Hallelujah. Famkim lonak ram, khualtlawnnak leiram, ṭah le aihramnak tam si. Kum hlun ding um law, hi leitlun thil hi caan rei lo te ah an ziam ding. Leitlun tuarmawinak phunkim hi pangpar bangin a ziam leh ding. Kan nunnak khal hi ni khat khat ah a ziam leh ding. Hmanseh kannih cu kumkhuan kan nung ding, runtu Bawipa ih thisen zarah hi lei taksa hi ziam in ral hmanseh, van nunnak in kan tho sal ding. Runtu Bawi Jesuh in hruai ding, thihnak um nawn lonak ram ah, aw ka hngakhlap pe, van inn nuam thlen ding khi. Hi leitlun harsatnak ram hi ngai loin cu ram nuam ah in runtu Bawi Jesuh thawn nuam in kan leng leh ding. Kumkhua cat bang lo in nehnak hla kan sak ding. Kumkhua ṭhen lonak ram nuam ah, tu ahcun tuar hrih ko ning harsatnak le vangsannak cu, tu ahcun tuar hrih ko ning ṭah le aihramnak cu, ṭahnak um nawn lo ding.